Iya, Kos. Enak ya, siang-siang minum es. Iya. Eh, pada nggak puasa? Enggak. Kan puasanya setengah hari. Emang boleh? Boleh. Kan aku masih kecil. Oh gitu ya. Gua kalau kecil makan harus disuapin. Oh, berarti boleh kali ya? Cobain boleh nggak? Boleh. Ini. Eh, Bang, Ngapain lu, Mat? Hah? Minum, Bang. Iya minum, mau nggak? Lu nggak ingat kalau sekarang bulan puasa? Ingat. Baru juga jam 12 lewat. Ya rezeki nggak boleh tolak, Bang. Bukan rezeki nggak boleh tolak. Lu mau ngapain diminum? Wah. Dasarnya apa? Mereka aja boleh setengah hari. Lu kata siapa? Mereka boleh setengah hari. Kan kecil, Bang. Gue juga kecil. Eh, lu denger, aduh, gue pengen celah bulan puasa, gak gue celah gara-gara. Anak kecil boleh puasa setengah hari, itu bermaksud atau bertujuan supaya melatih mereka. Karena kalau langsung dipaksa mereka satu hari full, takutnya mereka nggak kuat. Kesian, jadi mereka belajar dulu setengah hari untuk anak kecil. Nah, kalau lu bukan anak kecil, lu anak konyol. Lu malah, lu, aduh, patokannya apa, Mon? Lu merasa diri lu kecil tuh apa patokannya coba? Di rumah gue paling kecil, Bang. Iya, gue tahu, lu kan anak sulung kan? Heeh. Makan masih suapin. Sulung apa bungsu? Bungsu, Bang. Ya, wah. Iya. Masih suapin, Heeh. mandi, Mandiin. Pasir. Kucing. Sabun, Bang. Gitu, yang dimaksud kecil itu kecil secara fisik dan juga umur, alias belum balig. Lu mah udah bukan balig, lu mah udah bolak-balik. Balikin. Bang, rezeki, Bang. Mot, rezeki nggak boleh ditolak memang benar. Itu kalau bukan bulan puasa. Sekarang bulan puasa. Eh, air putih aja yang tadinya halal jadi haram kalau emang belum maghrib. Dikit, Bang. Nggak boleh, batal. Tetes. Tetep batal. Tetes lu kata insto. Ah, nyesel gue, Bang. Nah, gitu dong. Lu nyesel karena tadi mau batal kan? Bukan. Nyesel kenapa lu datang ke sini, Bang. Hah?